Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Kembali bersama-sama kita panjatkan pujian syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala serta salawat salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Ketahui olehmu hai talib bahwasanya hidayah dan takwa itu satu jua maknanya, tetapi ada bagi keduanya itu bidayah dan nihayah. Dari karena inilah berkata Imam Ghazali dari dalam kitab Bidayatul Hidayah. Kemudian beliau sebutkan kembali akan pengertian hidayah dan takwa. Nah, kita rancak mendengar namanya hidayah dan kita rancak mendengar dengarannya takwa. Ujar Sidin itu sebenarnya satu makna atau sama arti. Iya hidayah, iya takwa. Takwa iya hidayah. Nah, inggih. Cuma kata beliau tambahannya bahwasanya keduanya itu ada bidayah, ada nihayah. Jauh jar bahasa kitanya, ada permulaannya, ada akhirnya. Nah itu. Jadi ada permulaannya, ada akhirnya. Itu adalah inggih hidayah ada permulaannya. Lah hidayah ada kesudahannya. Nah, jadi apa kayaknya kapalintingannya punya orang mendapat hidayah? Nah itu beda. Nah inggih. Kata Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah, kata beliau, fa in qulta fama bidayatul hidayah la jaraba fiha nafsi fa'lam anna bidayataha zahiratut taqwa wa nihayataha batinatut taqwa fala 'aqibata illa bit taqwa wa la hidayata illa lil muttaqin. Kata Imam Ghazali artinya, maka jikalau engkau kata apa bidayatul hidayah itu supaya kucoba dengan dia dari diriku, maka ketahui olehmu bahwasanya bidayatul hidayah itu zahirut taqwa dan nihayatul hidayah itu adalah batinut taqwa. Situ adalah kata Imam Ghazali pengertian daripada hidayah, yang mana bidayahnya artinya permulaan hidayah itu apa? Yaitu zahiratut taqwa, yaitu berbuat takwanya si hamba akan gawian nang zahir. Jadi ketika kita taat ibadah pintangan zahir. Nah penang zahir itu nang kayak sembahyang kan zahir, puasa zahir, membaca Al-Quran zahir, jatah nampak artinya. Nah itu pamulaan hidayah itu. Jadi hidayah pamulaan itu kawa kita menggawi ibadah nang jahir-jahir itu pamulaan hidayah ngarannya. Nang jangan bahas kita nih mudahan dapat hidayah. Pamulaan hidayah itu dapat apa? Kawa menggawi amaliyah nang jahir-jahir. Kawa menggawi amal ibadah nang nampak-nampak, itu sudah pamulaan hidayah dapat. Nah kemudian nihayahnya pengkasudahannya penghujung-hujungnya pengkainan apa? Yaitu batinatut taqwa, yaitu taat ibadah nang batin. Misalnya apa? Kawa ikhlas, itu hidayah dia tak. Bagaimana beribadah kawa sudah alhamdulillah, berarti dapat pamulaan hidayah dapat sudah. Mengaji kawa, sembahyang kawa, baca Al-Quran kawa, mengawin sudah kawa, berarti dapat hidayah. Sampai situ aja kah hidayah? Ada lagi sekalinya hidayah. Nah pengarannya kasudahannya.
Nang lebih daripada itu napa? Kawa ikhlas dalam hati hidayah juga eta. Nah, inggih kawa ikhlas dalam hati hidayah juga. Nah, lalu apa? Itulah diantaranya. Makanya kata beliau tadi ada permulaan, ada kasudahan. Permulaan hidayah napa? Kawa menggawe ibadah nang jahir. Inggih, cuma kita tetap minta hidayah lawan Tuhan. Kenapa garang? Kawa menggawi taat nang batin, yaitu ikhlas pulang. Jadi banyak aja orang dapat permulaannya aja. Nah, apa tadi? Kawa menggawi ibadahnya aja, cuma hidayah nang sesudahnya kalau dapat lagi, nang ikhlasnya kalau dapat banyak juga. Nah, ya leh. Nah, makanya kita minta Tuhan hidayah itu sampai kasudahannya. Inggih, kawa menggawi ibadah dapat hidayah jahir sudah. Kawa menggawi ikhlas dalam hati dapat hidayah nang kasudahannya tadi. Nah, ngarannya taat batin tadi. Nah, inggih. Dan tiada dapat surga melainkan dengan takut akan Allah Ta'ala, dan tiada dapat petunjuk melainkan bagi orang yang takut akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inggih. Lalu kata beliau, surga itu kayaknya kada didapat kecuali orang yang takut lawan Allah. Nah, bujur, inggih surga itu ada harganya. Itu adalah inggih, jangan sampai kita hendak surga, hendak menukari surga nih cuma dengan sesuatu nang mudah, jangan. Ya leh, inggih surga itu mahal, surga itulah larang. Artinya apa? Perlu kita usahakan. Ini hendak masuk ke dalam surga sembahyang kulir. Ya leh, hendak masuk ke dalam surga misalnya lawan Rasulullah tak kumpul bersalawat kulir juga. Nah, macam apa itu? Nah, ya leh, makanya semalam sudah ada penjelasannya di antara kenapa kita beramal beribadah. Apakah amal ibadah yang masuk ke dalam surga? Jawabannya kada. Nah, tidaklah. Lalu kenapa beramal beribadah? Karena hendak mendapat ridhonya Allah. Nah, ridhonya Allah karena didapat, maka Allah Ta'ala masukkan ke dalam surga. Nah, jadi apa bahasanya? Kada kau juga meninggalkan amal ibadah, kada kau. Kenapa? Itu jalan hendak mendapat ridhonya Allah. Nah, Allah itu adil. Inggih, kalau kita disuruh adil, nang maha adil siapa? Allah. Kalau di dunia ini ujar orang wah ini hukum itu nang kaya macam lading. Napa tadi? Landap ke bawah, tumpul ke atas. Namun nang di bawahan landap banget, paget terus, hukum terus, mun di atas tumpul. Itu hukum di dunia itu mulai baharian itu. Kada wah ini aja kada mulai baharian itu. Cuma hukumnya Allah. Nah, Allah Ta'ala maha adil. Napa tadi? Makanya orang hambanya Allah masuk ke dalam api neraka dengan adilnya. Ya leh, masa Tuhan nang bersifat adil nang maksiat ke dalam surga? Tuhan adil. Nah, walaupun jar Tuhan jaka bahasanya Tuhan itu mustahil digagahi. Arti digagahi itu mustahil dipaksa. Alah, kalau pang marga jar Tuhan kan nyoba ibadah pang paksa aku masuk surga kada. Terserah ku aja Tuhan. Cuma Tuhan tuh maha adil. Nah, dengan adilnya Allah Ta'ala orang maksiat ke dalam api neraka itu adilnya Allah. Lalu orang nang beribadah masuk ke dalam surga dengan ridhonya Allah. Nah, macam itu. Nah, jadi kembali, jadi kata beliau surga itu didapat melainkan dengan takut akan Allah. Artinya takwa kepada Allah itu didapatnya kayaknya. Nah, yalah inggih itu untuk didapatnya enak. Takwa itu apa? Ya beribadah ngarannya. Yalah. Nah, inggih beribadah. Nah, inggih makanya kita di dunia nih lah. Nah, apa tadi? Gawian di dunia adalah beribadah. Lah darul amal, Bang. Lah inggih nah hendak santai kayaknya. Nah, hendak apa? Benyaman-nyaman kayaknya itu di mana? Di akhirat kayaknya. Amun di dunia biar kada banyak santainya. Ya lah inggih aja biar di dunia ini kada banyak baramiannya. Kenapa garang? Karena satu matanya. Ya leh, nah inggih separuh dah umur. Ya leh inggih lagi separuh sudah parak mati mulang sudah misalnya tah makinnya nang baramian itu dikurangi. Kenapa garang? Sagar mah nuju nang pacangan abadan abada. Nah, senantiasa. Nah, kembali itu surga lah. Nah, inggih didapat dengan takut kepada Allah. Dan tiada didapat pula petunjuk melainkan bagi orang yang takwa. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi bermula
Bermula takwa dan hidayah itu yaitu ibarat daripada mengerjakan taat yang disuruh Allah Ta'ala, sama ada taat zahir ataupun batin, dan menjauhkan maksiat yang ditegahkan Allah Ta'ala, sama ada maksiat zahir atau maksiat batin tadi. Nah, jadi itu istilahnya. Nah, ini kalau nang bahasa ringkasnya apa? Nang ngaran takwa tadi apa? Imtisalul awamir wajtinabun nawahi, itu ringkas. Ya, ngaran takwa itu apa? Mengerja segala yang diperintah Allah dan meninggalkan segala yang dilarang Allah. Nah, ya, lagi semalam sudah. Bahkan ada lagi nama artikan takwa secara makin ringkas apa? Tuntutlah ilmu dan amalkan. Nah, itu ringkas lagi. Itu takwa juga artinya. Nah, ya, nah, jadi segala yang diperintah Allah kita kerjakan dan segala yang dijauhi Allah kita tinggalkan, itulah pengertian takwa. Seperti yang lagi hamba sebutkan di dalam kitab ini, insya Allah. Nah, karena disebutkan di sini. Ketahui ilmu, hai talib, penuntut ilmu artinya nih, bahwasanya murad dikehendaki dengan taat yang jahir itu yaitu seperti sembahyang dan puasa dan naik haji dan memberi zakat dan barang sebagainya. Nah, itu deh. Tungarnya taat jahir ngarannya. Artinya kelihatan. Nah, itu tadi didapat marga dapat hidayah tadi. Nah, yang gitu pemulaannya. Pemulaan nang orang dapat hidayah inya kawa menggawi nang jahir. Nah, kemudian dikehendaki dan dikehendaki dengan taat batin tadi apa? Yaitu segala sifat yang kepujian seperti ikhlas dan merendahkan diri dan nasihat dan zuhud dan sabar dan hilim dan tawakal dan barang sebagainya. Itu adanya apa? Taat batin tadi. Nah, ini orang kawa sabar itu dapat hidayah tak? Inggih, orang kawa juhud dapat hidayah juga. Orang kawa misalnya apa tadi? Tawadhu itu dapat hidayah juga beratan. Nah, cuma hidayahnya beda versi. Kalau misalnya pamulaan hidayah didapat kawa manggawi nang jahir. Cuma kan kasudahan hidayah mun didapatnya kawa taat nang batin tina eta. Jadi hidayah juga eta. Lah petunjuk dari Allah juga eta. Nah, inggih. Nah, makanya kalau kita membahas misalnya apa pemberian Allah nih, kawa menggawi nang ibadah nih, itu termasuk syukur. Alhamdulillah, itu syukur luar biasa. Kenapa? Ini nikmat yang Allah berikan lawan kita nang kada berarti bisa diberikan kepada nang lain-lainnya. Khusus berarti Tuhan itu dasar memang mengkhususkan memberikan suatu nikmat hidayah lawan kita kawa bakumpul, kita kawa baca ibadah, kawa baca zikir, kita kawa baca salawat, kita kawa menuntut ilmu. Yalah itu beratan hidayah tak. Nah, inggih beratan lah diberi Tuhan kada beratan. Yalah bahkan kadang-kadang kalau kita hitung-hitung, misalnya kita hitung-hitung di majelis kebaikan lawan di majelis yang sia-sia, kadang-kadang wah ini banyak di mana? Di majelis nang sia-sia, banyak di majelis maksiat hitung ya. Inggih sebanyak apapun misalnya umma banyak ngejar. Inggih misalnya di majelis ilmu banyaknya pang di masjid zikir, banyak lagi di bioskop, banyak lagi di mall-mall. Ya kada itu sia-sia toh. Bisa jadi maksiat panggugurnya bisa. Ya Allah. Nah, jadi hidayah itu luar biasa biar. Nah, inggih lalu apa? Kalau ada pertanyaan, lah hidayah itu Allah Ta'ala berikan inggih lawan hamba kenapa garang? Bagi siapa garang? Bagi hati nang kada berdosa. Nah, itu dah. Nah, inggih kan bisa. Kenapa si A ini dapat hidayah, lalu si B kenapa kada dapat hidayah? Kan macam itu. Apa salahnya? Kenapa Tuhan berpilih? Bisa diantara sebabnya apa? Karena si A nya kada berdosa dalam hatinya, lalu nya bersih. Karena bersih apa nang diberi Tuhan bersih juga. Lalu si B kenapa kada diberi hidayah? Karena hatinya kotor lawan dosa. Bisa macam itu.
Nah makanya kita rancak mendengar di antara doa nang rancak abah guru sawampun membaca apa? Allahumma inna nas'aluka taubata wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Nah biasa dibaca guru ambat untung pengajian biasa. Nyalah doa itu. Nah apa tadi coba kita coba kita lihat dalam doa tersebut apa? Yang pertama diminta taubah dulu. Itu dulu. Artinya bertaubat daripada gawian dosa, baik minta ampun kepada Allah, meninggalkan maksiat, menyesalkan syarat taubat nih. Yalah yang diminta ampun kepada Allah, meninggalkan daripada maksiat dan menyesali akan gawian maksiat tadi. Taubat ngarannya. Yalah inggih at-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Orang yang bertaubat daripada dosa seperti orang yang kada berisian dosa berasih matinya. Nah, inggih. Jadi itu dulu. Makanya kalaunya ada inggih kiat-kiat ketika kita dalam beribadah. Kita nih hendak orang-orang yang salikin nih, orang-orang yang berjalan hendak beribadah itu awal-awal nang digawinya apa? Bertaubat. Itu dah. Nah makanya kita hendak sembahyang astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, hendak baca salawat astagfirullahaladzim li wa li walidayya. Apa? Taubat terus dah. Ini memang macam itu. Lah, hendak sembahyang baca salawat, baca maulid dan sebagainya pasti ada istighfarnya. Dalail astagfirullahaladzim 3 kali istighfarnya. Kenapa garangnya memang macam itulah orang nang hendak menjalani ibadah menuju Allah Taala harus bersih dahulu. Nah yaitu bertaubat. Nah makanya Allahumma inna nas'aluka taubata. Nah jadi minta itu dahulu. Kadang-kala kita langsung ya Allah berhidayah, cuma gawian maksiat masih aja lagi ngalih. Eta ngalih dapatnya. Kenapa garang hatinya kada bersih, wadahnya kada bersih. Kalau wadahnya kada bersih, ibarat juga kita bisin wadah mangkok, cuma hibak kada oleh lawan apa, lawan licak, hibak lawan tahi ayam misalnya dibuati banyu susu ya kada minum juga. Kenapa kadang wadahnya kada bersih mendengar nasihat orang mendengar. Ini bagus, ini kada boleh, ini boleh, ini wajib, ini haram. Cuma kada diasinya, kenapa kadang wadahnya kada bersih. Kada tamakan nih. Ya kada tamakan nih walaupun nang dimasukkan luar bagusnya banyu susu. Kada bagusnya bagus benar. Madu bagus banget cuma napa tadi wadahnya betahi ayam. Nah itu bisa menjadi kada bermanfaat ngarannya. Takun aja orang nang kada sembahyang tahulah lawan sembahyang itu wajib tahu banget. Ya leh, tinggi orang nang kada puasa boleh terapan tahulah puasa wajib tahu benar. Ya leh, orang nang maksiat misalnya tinggi dan sebagainya, apakah maksiatnya mencuri, ke merampok, ke berjudi, meminum minuman nang khamar nang mabukan enggak takuni haram. Kalau haram biarnya kenapa jadi gak dapat hidayah? Karena hatinya penuh dengan dosa. Nah macam itu. Nah jadi kita supaya paham lah. Ini hidayah ini luar biasa nang pemberian Allah nang lawan kita, nang patut kita syukuri. Kawaba ibadah ini luar biasa biar ibadah zahir tadi sudah ada Bapak. Ini hidayah permulaan sudah mudahan karena kasudahan dapat hidayah juga. Napa tadi kawa dapat taat nang batin kawa, ikhlas kawa, sabar kawa, zuhud kawa, itu hidayah juga kada kawa dapat hidayah eta. Nah inggih yang jadi pertama dulu kita supaya paham inggih supaya dapat hidayah apa? Bersih hati ya leh dengan apa? Dengan istighfar, dengan taubat tadi. Jangan sampai apabila hati kita kada bersih lalu hidayah Tuhan kada masuk. Makanya tadi Allahumma inna nas'aluka taubah, lalu apa? Wal maghfirah, wat taufiq, dapat taufik, wal hidayah, dapat hidayah. Bertaubat bang sudah ya leh. Nah bertaubat bang sudah inggih. Nah apalagi wal istiqamah minta lang Tuhan ya pulang. Nah mudahan lurus terus jalan nih dalam mudah kawa rutin terus lurus terus bagus terus bujur terus. Nah wa husnal khatimah. Nah itu permintaan kita sudah ya la inggih husnal khatimah itu pangasudahannya ya la inggih. Jadi kita adalah bahasa kitanya jenjang-jenjangnya. Nah ya la inggih nang hendak husnul khatimah, nang supaya istiqamah beribadah, supaya dapat hidayah taufik dari Allah, napa aja taubat, gawian dosa ampih.
kurangi ampih sakalinya bisa. Nah dapat hidayah kainanya, dapat taufiknya. Nah yang penting orang berdua mudah-mudahan kawal lurus terus gawian jangan babulik lagi, istiqomah ngarannya. Nah inginna napa tapi ujung-ujungnya ajak beratan orang minta, orang-orang beriman pasti minta husnul khatimah. Itu kesudahannya tak. Nah ingin beratan aja, ingin nang mana nang orang salihnya kah, orang walinya kah, apalagi orang awam kita ini apa minta husnul khatimah. Nah makanya kita rajin tiap-tiap sembahyang orang-orang alim bahari, orang salih bahari wiritannya apa, ya Allah biha, ya Allah biha, nah, ya tak, ya Allah bihusnil khatimah. Nah bihanya nata apa, biha itu dengan berkat amal ibadah artinya. Nah itu di hati tak ya, ada dengan bakat amal ibadah, minta lawan Tuhan apa, husnul khatimah. Nah jadi kembalilah, nah jadi itu diantara kata beliau tadi apa yang dikehendaki dengan taat jahir, yaitu sembahyang misalnya, puasa dan naik haji dan beri zakat. Adapun yang dikehendaki dengan taat batin, yaitu segala sifat pujian seperti ikhlas, nah ingin merendahkan diri, tawadhu ngarannya, dan nasihat dan zuhud dan sabar dan hilim, nah ingin dan tawakal dan barang sebagainya. Bermula murad yang dikehendaki dengan maksiat jahil itu yaitu seperti zina dan mencuri dan minum arak dan membunuh orang dan memalu orang, memukul orang dan memaki orang dan mengufat orang dan barang sebagainya. Dan murad dengan maksiat batin itu yaitu segala sifat yang kecelaan seperti riya dan ujub dan kibir dan hasad dan kasih kepada dunia dan barang sebagainya, seperti lagi yang akan hamba sebutkan di dalam kitab ini insyaallah taala. Nah jadi itu kan kita bahas kan. Nah ini kisahnya, bahasanya apa jarang tuh mukaddimah bahabar dulu itu pernah dibahas kayaknya, taat jahir dibahas lawan taat batin kayaknya. Nah ya lah ini dibahas isinya dalam kitab ini insyaallah kayaknya sampai tuntung itu pernah dibahas. Nah jadi gawian taat ibadah nang zahir dibahas, gawian taat ibadah nang batin nang dibahas dalam kitab ini kayaknya. Nah makanya inggih lalu ada di singgung-singgung sidin dalam mukaddimah ini. Nah cuma kita ketahui dulu kalau kita membahas tentang maksiat, lalu ada maksiat jahir, ada maksiat batin. Mana nang lebih rusak ibadah kita? Jawabannya maksiat nang batin. Itu nang merusak benar. Itu nang merusak benar. Inggih kadang-kadang bahkan kita kadang merasa kada tahu kayak penyakit kita nang jahir juga kayak penyakit kita nang manusiawi juga ya oleh kadang-kadang nang memati itu apakah penyakit luar atau penyakit dalam lah? Jawabannya nang rancak memati kita itu napa penyakit dalam. Punya penyakit luar gatalan tuh jarang kok memati. Ya leh, inggi bepanawan jarang juga mati. Kenapa penyakit luar? Nang mati itu biasanya penyakit dalam, jantung dalam lah, paru-paru, usus buntu, ya leh, hati dan sebagainya. Itu penyakit di mana? Penyakit di dalam macam itu jualah. Nah lah inggi penyakit nang maksiat ini, nang saking memati, nang saking merusak benar lawan ibadah kita, itu diantaranya apa? Penyakit nang batin. Inggih. Kenapa tadi? Karena kadang-kadang kita kada tahu. Ya leh, kayak kita nih. Penasihat saja lah tahu nih penyakit dalam apakah? Ya leh, inggih. Nah macam itu juga. Banyak nang kada tahu nih, kadang-kadang ada hiri dengki. Ya leh, ada sombong. Ya leh, ada riya, ada ujub, ada sum'ah. Itu penyakit di dalam tuh. Nang kayak hiri dengki misalnya. Lahir dengki itu apa? Ujar Rasulullah, al-hasadu yakulul hasanat kama ta'kulun nar al-hataba. Ini contoh penyakit di dalamnya. Kenapa? Ada hiri dengki. Ada hiri dengki di hati. Kenapa ujar Rasulullah? Tiap-tiap orang nang beisi hiri dengki dalam hatinya, maka amal ibadahnya habis. Kenapa jadi habis? Seperti memakannya kayu bakar, seperti memakannya api akan kayu bakar. Nah macam itu. Orangnya pak ibadah, yalah orangnya pak penyembahyang misalnya, pemuasa misalnya, cuma ada hiri dengki di hatinya. Nah habar habis, habis. Nah yalah kan itu merusak benar itu, merusak benar itu. Nah yalah enggak. Nah makanya tadi kita perlu membahas tentang
Misalnya apa taat zahir dibahas, taat nang batin. Dan kita bahas kena penyakit nang zahir dan penyakit nang batin kena selagi akan datang. Nah, nggih. Kemudian al-babul awwalu fi bayanil aqidah. Nah, karena selagi akan datang bab yang pertama pada menyatakan akidah ahli sunnah wal jamaah. Nah, wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah.